Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Arek. Dzisiaj mój unboxing, kolejny, tym razem mój nowy nabytek, czyli iPhone 4S. Tak na szybko postaram się go wypakować. To jest właśnie kartonik, który dostałem od kuriera, dosłownie przed chwilką. Tak więc zabieramy się do odpakowywania. Ok, a więc co mamy w środku? Papierki. Bohater dzisiejszego odcinka jest oto iPhone. Jak wiecie, różni się od wersji 3 tym, że z przodu jest on narysowany pod kątem. Tak, co tu widać z tyłu? Jest to wersja 16 GB. Zapewne specyfikacje pokażę w jakiejś tam recenzji, więc tym nie będę się teraz zajmować, a przejdę do dalszego odpakowywania. Ok, wysuńmy telefon. Jest tak, pokazuje nam się telefon, od razu go wyjmę, dajmy sobie folię. Ok, to jest mój iPhone, oczywiście kolor czarny. Tak, może ja go włączę, a w tym czasie zobaczymy, co jest dalej w pudełeczku. Tak, ładowarka na USB w wersji Slim. Słuchawki Apple z pilotem. Proszę, oto pilot jest. Tak wyglądają słuchawki. Oczywiście też kabel USB, dock. Tutaj mamy porcję kartek i kluczyk do wysunięcia slotu na kartę. Tutaj mamy jak zawsze jakieś ulotki i dwie naklejki białe Apple. Tak, to jest z tego tyle. Ja zabiorę się do aktywacji i zaraz Wam jeszcze pokażę case'a, jakiego zakupiłem. Tak więc do zobaczenia. Cześć.